thangwi English medium school lo se chwrai to English medium school ni hwnkhe borok khub soro borok Roman script bai. Roman script bai swi rwya. Headmaster thangwi hwnwi je na Roman script bai ma swiglak, Bangla script bai swidi. A headmaster bo bahai khe abo bo boroni odhikar mana bo bo. Je nwng Bangla script bai swidi hwnani bo boro mana bo boroni ain de tong na bono sorkar de samani tong bo bahai khe bo abo khlai mana bo. Abo sudu Kokborok abono sukulwi tongnani bagwi, tola ongoi tongnani bagwi, suppress khlai tongnani bagwi ekta ei je rajnoitik ekta chokranto ba rajnoitik ekta uddesho hamya. Aboni a process ni bo khoroksa a headmaster. Abo kono Tripura sorkar kono somoi declare khlaimani kwrwi. Mane jeta chole mani abo wngkha, nwng Bangla phano swidi, Roman phano swidi. Nini script ni bepare chini Tripura sorkar ni kono policy ta kono kwrwi, chwng abo manmani kwrwi chwng. Jotono swilai tongo chwng ei je 1979 swikriti manmani ulo sorkari babe. Joto jaga college o, school o, tini to school, college, university Kokborok pori rwjagwi tongo. Nwng headmaster no sabo sakhe, ei je ekta nungra politics, ekta amo Kokborok script no twiwi, obo bondo wngnai nango. Nwng politics ni kwbangma field tongo, aro thani politics khlai tongo. Kintu bhasha no twi politics khlai tini hor thung haklai chwng sai mano chini Bangladesh. Bangladesh achaimani se a Bangladesh achaimani a bhasha no twi politics khlai se tini Bangladesh achaio. Pakistan. Aro wanjwi kokno gose naiya hinwi tini Urdu no chapai rwnani thangwi bhasha andolon chengkha, bhasha andolon ni simi tini Purbo Pakistan bo tini bai thangwi Bangladesh achaio. Bhasha no twi thwngmani thik ya bo. Bhasha no twi jodi borok jodi kurung samla hwnkhlai, thansa wngla hwnkhlai, abo kubung jaga sogwi mano. Abo thwngjaknai manwi bo ya abono. Twmani ba nini kok nwng jeta nini nwng wanjwi kok, nwng wansa khe nini wanjwi kok, nwng jodi kubun kok, kubun kok nini no nwng sadi swidi. Jeta nwng comfortable feel khaio nwng swidi. Kintu Kokborok no twi nwng abo khai manya. Sorkar no chwng onurodh khlainai tini ni salo, i sal kwtharo Tripura sorkar no chwng onurodh khlainai. Norok naidi. Borokni kaham ni bagwi norok sorkar hinwi aro tongo, joto sorkar no borokni hamari ni bagwi phainani nango. Joto borokni je language literature ni kaham ni bagwi norok kok sao. Obono dakti dakti khe solve khlaidi, ebong je somosto headmaster hai onnai bhabe tini abo onnai, abo Tripura sorkar ni kono policy kwrwi, policy ni baire thangwi je somosto headmaster apni khlaio, borokno jate jodi ba atwi todonto khlai dai nukjak kha khlai borokno sasti rwnani se khlaina uchit. They should be punished. Hwnkhe ang tai ulo chwng kok salai thangnai. Joto mili no kaisa program. Ani kisa, nini kisa. Nok joto percent kon khai. Tini joto oro borok porinai rok phaiya, hwnkhe abo 10% phano chukjak thangnai. He? Hwnkhe do, mane, abo bahai bahai khe wngkha, abo rok sayo ya, 90% ni kok ba ang 90% ni kobita pori Bai ba, oi je 90% ni loge tai busuk tong, tai 10% ni se 100% wng bwla. Waisa usu o 10% eto besi important wngwi thango ta. Bo 90% le kwbang wngwi thango. Kok rwkha ang phainai. Phainai hinkhe mane 100% le 90%. Kintu ulo hai bo wngwi thango je tai je 10% tongmani bo emon khe kotor wngwi thango, o 90% cherwi thango. Bo phaiya wngwi thango, sok phaiya wngwi thango. Ongkhe de. Abo twi tei koklop, koklop ni bumung Gautam ni kok bai khapirwi no koklop no borsino ani yago kasaka 90%. Aboni Kokborok tamo wngnai ang sai manya, haini bagwi bono 90% hinwi nanogwi no ang koklop swi kha o. Nwng phainani kok tongmani 90%. Nwng phainani kok tongmani 90%, dipor laiwi sari, chumui ni ulo chumui, chokhereng tongse khe lamao bongwi, chokhereng lamao bongwi tongle botai chokhereng bari simang kini diba, kasi tong thangkhe. Dipor laiwi sari, chumui ni ulo chumui, chokhereng tongse khe lamao bongwi, watwio siwi, bolong buthukni rotomkha sentiment. Nwng phainani kok tongmani 90%. 10% rok yakungo tonkha phanwi. 10% rok yakungno tonkha phanwi. Paithago, paithago nongkhorwi phaikha tal. Pohor phole le Chanmani hoku sabono phal mungsa sayai jingga bubar kholcha kholcha. Sari okre jingga bubar, sari sal sakma siya kalai jingga bubar no naidi. Gori gori le hugo sal hawi thangka tore tongku yang khe chumui ni ulo chumui. Hwnkhe ba jingga bubar naikhe se, ei sal hapkha uko. Pohor phule le Chanmari hoku sabono phal mungsa sayai jingga bubar kholcha kholcha. Nwng phaikani kok tongmani 90%, 10% rok yakungno tonkha phanwi kami kwtal phaising kwmai thango. Imang. Naisingmani, abono koklop. 90% phainani kok tongmani, 10% rok abo emon khe chokhereng hai lamao klai tongkha khe ba lai phaima. Chokhereng mani to watwi, watwi khe watwi, watwi phaimani bagwi tongmani ya hai dok khala tamo, sai mani ya. Hwnkhe, kok wngkha, tinini i sal chwng tei, tinini hai salo Kokborok no twiwi, ontoto ang saimani ya chwng tei achuk lai mankha de. World Poetry Day o chwngbo Kokborok kobita porelainai, koklop porelainai hai hinwi. Abo ani no bokhorok hothat khe achomsa sokphaikha hwnkhe yang secretary bo bwrwi bo to norok saimano Gujarat o. Hwnkhe bo bai salai no, naiba na tini sokphainai. Hwnkhe so ultimately, kaham nokha, jemon kaham nokha, hwnkhe.